Nagmumar dagiti umili ijay Baoco Mountain Province iti nagduduma a libre a serbisyo ti gobyerno. Dati serbisyo iti salunat ken serbisyo para iti agrikultura. At report ni Valerie Jane Taguba ti Philippine Information Agency Cordillera. Nagnumar iti nagduduma a libre a serbisyo manipod iti gobyerno dagiti residente iti barangay Tapapan, Baoco Mountain Province iti naisayangkat a barangay consultation ken serbisyo caravan sa Tapapan Elementary School. Karaman kadagiti serbisyo ti libre a pukis, medical consultation, urinalysis, blood typing, panangiwaras iti agas ken fertilizer, PhilSys ken PSA registration ken dadumapay. Sigon ken ni Municipal Mayor Randolph Awisan, nagbalin a posible ti aktibidad babaen iti panakatinulong ken koordinasyon ti lokal o gobyerno tapno maiyasideg ti serbisyo kadagiti residente ti Tapapan. Came up with a solution. It's no longer a military solution. In Baganatayan, let us approach insurgency through the whole of nation approach. Whole of nation. Hanang na military. Let us convert our military solution into a civilian solution. Nung balinay, nung ay servisyon ni Alit ako, sunay ko eh. Nagyaman mo dagiti benepisyaryo iti naisayangkat a caravan ng runa iti naawat da a libre a serbisyo kanda dumapay a tulong. Maniyaman kami is nan uniform personnel yan na duma-duma ay agencies ay inmali ay nan ikandak si barangay consultation at sinay ay activities at para sa libre ay medical check-up para is nan eskwela inin-a ya amam-a. Naipatungpal ti caravan babaen iti Retold Community Support Program nga indauluan ti Provincial Task Force LCAC kabinnadang dagiti lokal ken nasyonal nga ahensya ti gobyerno. Manipod dito'y Mountain Province, Valerie Jane Taguba ti Philippine Information Agency Cordillera para iti Pagilian.